Leah. Yo, baya toilet ke sana Milan. Yes, baya toilet na Milan. Zan. Tiga bukan. Milan. Even though my life on TikTok for Eros. I'll get back to you next day, 30 minutes. Oh, stand by some here. Ufuna uJohn kanye ufuna uthenga akufuna stop kuyena futhi ulweni because I got okay apha guys sizokwenza i-presentation my loves khanyeni phaya dining room ba awusebenza ngomba ningangqoli ndifuna ukubeka sonke sini because I don't have like yeah, I think that's better. Cala smile and phone yakhe ndifuna ukwenza touch. Ndifuna light engade ndibonakali. Mfethu ndiyabonakala. Okay guys, we are here to do a presentation at Eros. My team is here. My crazy team. Just for now, just say your name and where you from. Thank you. This is better. It's really shy. Mkaya. Alice, Alice kasan babuyaz. Babongayaz isikhathi Alice. Okay, bese say Alice. I think 2 weeks back bese Alice. Ayibo Rustenburg yo. Kansani wo Lindi. Cape Town, Gqeberha. Oh, East London. Okay, man, actually, this is live over, but the corner is in the town. To join Pishwa, guys, ni lap. Aban masih kung mas tiba ni bo, ni pray. Ano si pray ngomso? Because ni lap. Ano si pray ngomso? Mount Friesland and Cape Town Okay guys, we are here the Canada file Eros. And if there's the team members like team members as for now a presentation please as win. If you are here and ufuna upresenter nam Eros uza ngaphambili nini noise makers noise
Mama, I'm getting low. Hi, Mother B. Tanda. So let's talk about Eros, guys. Emini, I did talk about Eros no next, but now we're focusing more on Eros, okay? And blushes like mama. Alright, the blushes like mama. In fact, and all. In fact, and all. And I'm wanted. Okay, guys. First question. Sinja? Thank you, Mama. Love you. Sinja, the company apile. Who's it? Was calling Eros. The company is a cap. In South Africa. Hi, sis only. Guys, in the business, man, value comments. Comments, guys, so that I can do the presentation. Then you can ask questions after. Develop comments between comment settings. Allow comments. Okay, great. Okay. Since who's it? Wabe usiqaqanisela ngo-Eros. Who's it? Company yaphi? Yase Kappa company. I-owner Christina no Lawrence Mfazi nendoda. Bayini bachatile. Niphume ba. Iqala ninge uzindele bayiqala 2019 lebe. Yabo. 2019 bayiqala engathi slow baphinde bayibuyisa ke ngoku. Andithi uba ungumntanami ufuna upresent, please utsho, but never uzotsho njani. Yabo? Ngabantu abangawaseKapa, right? Okay, cool. Ndihamba ngomgcekene ke guys, ndihamba ngomgcwane wena ningamboni manje ndijonge efowunini. Yabo? So first of all, zonke ii-packages esizothetha ngazo apha okanye yonke ewe esizothetha ngazo ii-packages zine-VAT ye-15%. Uba uthenga into ikhombo ye-500 ayizokuba yi-500 when you check out on your account. Yabo? Mhlawumbe 575 umzekelo. So each and every combo, don't mind le nto imane isithi guys i-screen protector sam siphukile and andizosisusa to. So 15% combo zonke that you are going to choose. Any combo that you cater, 15% wayo. Mandithe kuwe yi-600 intoni ayizophuma i-600 pha because imali ye-VAT izawubalwa nguwe uzayibona xa wena uchecka out kwicombo, right? Sindle kuthengiswa ntoni apha? Ngamela ke mntanam, kuthengiswa ntoni kwa-Eros. U-Eros uthengisa ntoni ezindle? I-air fresheners. Ndihamba ngomgca one by one. I-air fresheners. Okay, but let's start. Do you know the reason why I joined this company? These two companies. It's because they use e-household things. They use into as things that I on a daily, right? And these things about things I do not align with my brand. Because I'm not things are e-wellness products and skincare, right? So and was going to advertise my brand network marketing. So this is the only reason why I joined these two network marketing companies. Zindla busithi uthengisa ntoni u-Eros. Eros uthengisa i-air freshener. Who is not using i-air freshener namhlanje? These days bona ungasebenzisa i-air freshener. Bantwana bam ndibukela ngoku ndipresenta. Hayi ngabani? Hayi ngeke nindingashayi shin ndiyavuya. Yaziba ndijongile guys bancumile. U-Eros uthengisa i-air freshener number 1. So ndiyacacisa ke ngoku uba uthengisa ntoni and then uthengisa njani ne? Air fresheners guys awudingi noba uye erenkini. Qala pha kwameza bameza hayi indlu menuka kamnandi. Meza indlu menuka kamnandi. Eva? Engeke ukujonga xa ungena kwameza awungeni ne-air freshener yonke mos. Mandithi kuwe uthengela khombo inento yonke. Meza indlu menuka kamnandi. Athi uza hayi man thengisa zapha. Beka isitoko sonke tafuleni. Jonga ke meza. Khoya freshener apha. Meza. Kwi-body spray. 2K abazi mos meza 2K. Even nawe ke meza.
Yamazi as-afford spray ziphaa ziduраyo. Nanku eRoss unika ispray somzimba. Jonga mamso, kukho neperfume apha eRoss. Nuke hajo le perfume. Xa uhamba kubhekwe. You understand, mama? Jonga mamso, apha eRoss. Mamela iza, kukho ne-toothpaste. Mazinyo bethi bamhloba amazinyo akho. Ne-mouth freshener. Yebo mama, uthi mhlawumbe ungumuntu uba khona abantu banamazinyo amaninzi. And then umlomo anuka, not because umlomo unuka but amazinyo axinene and everything and stuff. Khona abantu soloko bathi bangathi bahlele zilantuka apha izikhohlela or something banevumba nomlomo. Understand? Abazenzanga ndiyayazi but bakhona abantu abanjalo. Uthi mamso mouth freshener uthi gqi ekseni noba ukhwela ebhasini mamso, noba ukhwela eteksini, ukhwela etreyinini mamso, xa ungena emsebenzini wena mamso bakubona mama nomlomo unuka fresh. Athi ubhasi Jona kuthi ngesikhundla. Mother, yintoni enithengisa apha mntanam? Heyi ingathi zirayithi into ozithengisayo. Mother, mamela kaloku. Sonela. Kumrabho apha. Umrabho apha mamzo is the best selling product apha eRoss. Umrabho wakho mamzo ngomqolo wesinqa intamo kwapain esemzimbeni mamzo. Uyazi uba mamzo ezwe sithengisayo zityenziswa ngabantu abantu baku-accidents basoku-accidents abantu abantu abane-arthritis abanamamathambo. Jonga ke mamzo le magic rubber ehamba nespray. Jonga mamzo yabona ikhombo onoyifumana wena for le way uthi steaming salt. I-steaming salt ke mamzo sam sise-sinus, sisentloko, sise-fever, sisomzimba. Usokusha ngaphakathi bethe bene-methyl kuthi iinyawo zethu phefumlo mamzo. Understand? Awukonto zenenye mntanam. Khapheni laluke uze nazo ke ngomgca mntanam. Uthi zintoni ezi? Ndinixelele mos niyibambile timing uba ndinixelele yonke into ethengiswa eRoss. Timing mos niyibambile uba yonke into endigqibethela ngayo ngoku yinto ethengiswa eRoss. Understand? Njalo. La mani majini ndiyakubona unemoto phandle wena. Inabonini unukusemoto kamnandi. Car diffuser. Nabona abantu xa bevasa imoto yakho mamzo baxele uba mawasebenzise ikhashayini yakho. Hayi mana nze ibeka apha nayo. Istock sakho usigqibile wena kwamamzo. So une-client wena monthly London. Ise-next door. Ayinothi kanti umamzo akazochazela omnye umntu ngee-products zakho. Uthi jonga mamzo ndinganikezwe emanzi onge-1.2. Uthuku mamzo hayibo into ezingaka yi-1.2. Kaloku because into kwa-eRoss zi-affordable. Andiva? Ananimali yandiva na. Ananima ikhona indawana endivayo. Isitock esiqala ku-490 siphuma ntoni? Imirabho, I think imirabho izizispray eziyi-6 nemirabho e-4 or 3. Yi-490 esa stock. Neba ntingu? Yi-490 esa stock. So the cheapest stock yi-490. Neba ntingu? Xa usithengisa esa stock uthengisa nge-120 ilukunje. Irabho. Ispray usithengisa ntoni? Nge-70 rand. Khanixeleke xa kuthiwa nibana izispray eziyi-6. Izispray eziyi-6 kule combo nee-rubs eziyi-4. Utheni ezintle? Bala zindle kakhulu iprofit. Bala uba ndenza malini izintle kanyekayo le nto ka-eRoss. Ndiyakubalisela ke ngoku. Nantsi. Kuthiwa imirabho eminjani? Masithi imirabho yi-4. Ungalibali ndithe yi-490 ne? Stock sakho eso yi-490. Asiyibali into yoba ivethi iKorea asiyibali. Asingendawo loo nto. But yona izophuma le mali yonke apha plus iprofit yakho 100%. Nantsi. Zintle imirabho engaphi i-4 zidla imirabho kule 490. Okay, sithi ke xa siyilukunje xa siyibala sithi 120 times 4. Andifuni uthetha. Niyayibona uba iprofit uyenza ngele mirabho i-4 esecaleni izispray zakho awukazibali apha. Zintle xa ubaleka ngezi spray uthi kum izispray ziyi-6 kule combo. Ndithi ewe ziyi-6 uthi plus ntoni? Uthi 70 ke ngoku times 6. Hayibo zintle. Uzama uthini?